Tere tulemast Jumala kotta sellel juulikuu esimesel pühapäeval. Püha lauliku sõnadega öeldakse, see on päev, mille Issand on teinud. Rõõmustugem temas. Me alustame seda Jumala teenistust meie Issand õnnistige Jeesuse Kristuse nimel. Ja laulame ühiselt laulu 31. See on meile tuntud laul, armastuse imevägi voolab pääste südamest. Laulame selle seistes. Nüüd on võimalus üksteisele lehvitada ja naeratada tervitamise mõttes, nii nagu see praegusel ajal on rohkem soovitatud. Aga nüüd me võime võtta istet ja me kuuleme Jumala sõna. Olge head, vennad. Tere, kallis kogutus! Täna ma loeksin teile
Psalmid 145, salmid 8-14. Armuline ja halastaja on issand, pika meelega ja suur helduselt. Hea on issand kõigile ja tema halastus on üle kõigi tema tegude. Sind ülistavad, issand, kõik sinu teod ja su vagad tänavad sind. Nemad kõnelevad sinu riigi auhiilgusest ja nad räägivad su vägevusest. Et teada anda inimlastele tema vägevust ja tema riigi auhiilguse ilu. Sinu riik on kõigi ajastute riik ja sinu valitsus kestab rahvapõlvest rahvapõlve. Issand toetab kõiki, kes on langemas ja tema tõstab püsti kõik, kes on küüru vajutatud. Aamen. Ja teiseks kirjakohaks olen Sakaria 9. peatükk, salmid 9-10. Ole väga rõõmus, Sioni tütar, hõiska, Jeruusalemma tütar, vaata. Sulle tuleb sinu kuningas, õiglane ja aitaja. Tema on alandlik ja sõidab eesli seljas, emaeesli sälu seljas. Mina hävitan Efraimi sõjavankrid ja sõjaratsud Jeruusalemmast. Sõjaammudki hävitatakse. Ja tema kuulutab rahvaile rahu ning valitseb merest mereni, Frati jõest ilmamaa ääreni. Amen. Tere ka minu poolt. Ma loen roomlastele 8. peatükist ja salmid 9-13. Aga teie ei ela oma loomuses, vaid vaimus. Kui Jumala vaim tõepoolest elab teie sees, kellel ei ole aga Kristuse vaimu, see ei ole tema oma. Kui aga Kristus on teie sees, siis on ihu küll patu tõttu surnud, aga vaim on õiguse tõttu elu. Kui nüüd teis elab selle vaim, kes Jeesuse surnuist üles äratas, siis see, kes Kristuse surnuist üles äratas, teeb ka teie surelikud ihud elavaks oma vaimu läbi, kes teis elab. Niisiis, vennad, et me oleme küll võlglased, kuid mitte oma loomusele, et peaksime loomuse järgi elama, sest kui te oma loomuse järgi elate, siis te surete, kui te aga vaimu abil ihuteod suretate, siis te elate. Ja teiseks loen Mattiuse evangeeliumist 11. peatükist salmid 25-30. Tol samal ajal ütles Jeesus, ma tänan sind, Isa, taeva ja maa issand, et sa selle oled peitnud tarkade ja mõistlike eest ja oled selle ilmutanud väetitele. Jah, Isa, sest nõnda on sündinud sinu head meelt mööda. Kõik on mu Isa andnud mulle ja keegi muu ei tunne poega kui vaid Isa, ega ükski tunne Isa kui vaid poeg ja see, kellele poeg seda iganes tahab ilmutada. Tulge minu juurde kõik, kes olete vaevatud ja koormatud, ja mina annan teile hingamise. Võtke enda peale minu ike ja õppige minult, sest mina olen tasane ja südamelt alandlik ja te leiate hingamise oma hingele, sest minu ike on hea ja minu koorem on kerge. Aamen. Aitäh, vennad. Nüüd me tõuseme ja palvetame. Issand Jeesus, me täname selle kutse eest, mis kõlab ka täna meile kõigile, kes me siin oleme, kes järelvaatamises seda teenistust vaatavad. Issand, me täname, et su kutse kehtib. Tulge minu juurde kõik, kes te olete vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamise. Jeesus, sa näed, täna on siin palju inimesi, kes on tulnud su juurde ja kes on kogenud seda, et sinu sõna kehtib, et sa oled oma sõna taga. Et tõesti, kes oma südame avab sulle, võib kogeda,
et sa tuled oma rahuga, tuled oma õnnistusega ja tõesti me võime oma koormad ja mured sinu kätte usaldada. Issand, õnnista seda teenistust, meie ühist laulu ja palvet, sõna kuulutust, sõna vastuvõtmist, ellu rakendamist. Kõneta meid selle läbi, kõneta tunnistuse läbi. Issand, me palume, et sinu vaim saab liikuda, tervendada, uuendada, tuua meeleparandusele, täita püha vaimuga. Tule, Issanda vaim, ilmuta ennast meie keskel, Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen. Võtame istet ja laulame laulu, mis tunnistab, et Jeesus käib meie kõrval, kui me oleme tema juurde tulnud. See on 386. Kui me oleme tema juurde tulnud, siis me ei pea mitte üksi edasi minema, vaid see on palve, et Jeesus käib järjest meiega koos. Väga ilus palve, kas pole? Ja me teame seda kohe, et see on Jumala tahte kohane. Kust me teame? Sest Jeesus ütles, tule ja järgi mind. See on tema plaan, see on tema tahe. Ja kui me selliselt palvetame, kui me selliselt laulame, siis me võime teada, et see on Jumala tahte kohane. Aga nüüd üks tunnistus. Ülle, ole hea. Tere kõigile, kes siin on. See on tohutu rõõm, et meid on nii palju ja et meie toolid tasapisi tagasi tulevad. Ja et rahvas tuleb järjest juurde. Ja et püha vaim on siin. Ja Jumal on kandnud meid läbi nendest rasketest ja pimedatest aegadest lihtsalt selleks, et teha meid tugevamaks, et panna ennast rohkem usaldama.
Ja nüüd ma räägikski natukene sellest, mismoodi need karantiini ja koroonaajad minu jaoks möödusid. Põhimõtteliselt oli asi nii, et jutlusi kuulata sai, toitu sai. Selle karantiiniperioodi jooksul me lõpetasime piiblikooli, meie palvegrupp. See oli suur sündmus, see oli tähtis sündmus ja oli imeline kuulata neid piiblikooli jutlusi. Ja vaatamata sellele, et oli 2+2 reegel, õnnestus meil isegi istuda Tammiste ja Kirepi vahel metsas, palgi hunniku otsas, päikse käes ja ülistada Jumalat, tänada Jumalat ja palvetada. See oli imeline päev. Mina läksin sellele koroonale vastu muidugi, ma ei oskagi öelda, ilmselt oli mul natuke segadus, sest kuidas saavad sellised suured asjad, mis hõlmavad tervet maailma, järsku üleöö esile kerkida. Aga ma olin väga hoitud ja kantud oma palvegrupi poolt. Nad isegi võtsid endale vastutuse hoolitseda selle eest, et ma ei peaks minema poodi oma nõrgana immuunsüsteemi pärast. See oli algus. Aga siis Jumal rääkis minuga tasakesi, igal päeval natuke. Ja siis tuli päev, kus ma mõtlesin, ei, mu immuunsüsteem on täpselt nii tugev, kui Jumal laseb sellel olla. Mu süda on täpselt nii tugev, kui Jumal laseb sellel olla. Kõik minus on Jeesuse käes, ma olen Jeesuse vereringes. Miks ma pean kartma? Keda ma pean kartma? Ja jumati ütleb Jumala sõna, et Jeesuse nimi on suurim kõigest nimedest. Ja kui on nimeks pandud viirusele koroona, järelikult see nimi on väiksem Jeesuse nimest. Mida on mul karta? Ja siis kadus ära maskiga poes käimine. Siis me palvegrupiga me ikka suhtlesime oma vahel. Et need olid tegelikult õnnistatud ajad. Isegi mu poja, kes oli Rootsis, käis kodus. Ta oli küll Tallinnas 2 nädalat karantiinis. Aga tegelikult tema tunnistuse põhjal sain ma teada, kui hirmus oli tegelikult see viirus ja kui raske oli see haigus, sest tema oli kohtunud eestlasega, kes oli selle läbi põdenud. Ja see tunnistus oli päris ränk. Aga tänu pidevatele palvetele ja õnnistamisele Matu jäi terveks. Ükski viirus talle viga teha ei saanud. Ja muidugi üüratu suur oli tema rõõm, kui ta jälle kodumaale sai, et isegi see 2 nädalat karantiini Tallinnas oma toas ei suutnud tema rõõmu kuidagi varjutada. Et see oli kurb aeg, see oli raske aeg, aga samas oli ta ka väga õpetlik aeg. Ja õpetlik just selles, et kui me paneme kogu oma lootuse Jumalale, meie kõigi eludes on näiteid, kus Jumal on meid auliselt läbi kandnud rasketest olukordadest. Ja need on need hetked, mis annavad tuge ka edaspidiseks. Ja tõesti, õige inimese palve suudab palju korda saata. Ja kui me kanname palves oma lähedasi, kui me oleme nendega koos, nende katsumustes, igal päeval nende elus, siis võib olla kindel, et mitte midagi nendega halba juhtuda ei saa. Aga ma õnnistan teid kõiki. Ja ma olen nii õnnelik, et te olemas olete ja et te kõik siin olete. Aitäh sulle, kallis isa! Aitäh sulle. Sellele mõeldes, Üllalt kuulates, minul tekkis küsimus, kuidas on meiega sellel eriolukorra ajal? Kui palju olid neid, kes ütlesid, kes võivad öelda, et selles eriolukorra ajas sündisid võib-olla uued palved, võib-olla asjad, mille pärast sa palvetasid, võib-olla mille pärast sa varem ei olnud palvetanud? Kas on keegi siin, kes võib öelda, et ühed uued teemad tulid, mille pärast ta palvetas? Võid sa nii öelda? Päris mitmed inimesed annavad märku. Aga nüüd üks huvitav asi, kas on kedagi siin, kellel sellel eriolukorra ajal tekkisid ka tänupalved millegi eest, millele ta varem ei olnud mõelnud? Nii palju käsi, millele sa varem ei olnud mõelnud ja see pani sind mõtlema. Ja see pani Jumalat tänama. Tänu Jumalale. Täna on see võimalus ka, kui me saame tema ette tulla ja need samad palved tuua, mis on meid kannud ja mida me oleme palunud selle aja jooksul.
aga samuti ka eestpalved ja kui sa täna oled siia tulnud tänuga konkreetselt, siis anna ka sellest märku, Jumal näeb seda põhjust ja seda olukorda ja teab kõik, mis selle taga on. Ja samamoodi, kui sa oled tulnud eestpalve sooviga, siis anna käega märku, Jumal näeb eestpalve soovi, näeb vajadust, inimesi, olukordi, palveigatsust ja langendame pea ja palvetame. Issand Jeesus, me täname selle eesõiguse eest siin olla koos sinu kojas. Tule Jumala vaime, juhata meid ka selles palves. Issand, täname ka tõesti, et selles eriolukorra ajas nii mõnigi nagu uus tänu sündis, nii mõnigi asi nagu avanes meile uue selgusega. Ja tõesti, nii nagu sa südamesse panid, sinu rahvana me võimegi elada eriolukorras selles tähenduses, et Jumala armastus on meile ilmsiks saanud Jeesuses Kristuses. See on täiesti eriline asi, see ei ole tavaolukord, see ongi eriolukord. Kuuluda sulle, millised ei oleks ka koormad, tulla su ette, ka siis, kui mured ja teadmatus ja hirmud tahavad kuidagi võimust võtta. Issand, täname selle eest, et sina ilmutasid ennast ja täname, et sa julgustasid ja ka täitsid südame armastusega, et palvetada inimeste eest, kes olid haigestunud ja ka nende eest, kes ööl ja päeval vaeva nägid ja teenisid ja selle eest seisid, et rohkem inimesi ei haigestuks. Issand, tänu sulle ka nende inimeste eest ja siin me oleme ka paljude inimeste ühise tänuga tänasel päeval. Ja sina näed neid põhjusi ja sa võtad vastu, sul on hea meel. Ja samamoodi eestpalvetega, Jeesus, sa näed, kui üks õde on esitanud eestpalve oma pereliikmete pärast, palume õe su kätte ja ta pereliikmed, tule Jumala vaim ja kõneta neid, õnnista neid, päästa, ilmuta oma uuendavat armu. Tänu sulle, et veel täna päeval inimesed saavad palvetada ja oma südame sulle avada ja sellesse reaalsusesse astuda, millest evangeelium räägib. Inimesed saavad tulla su juurde ja kogeda seda, et koormad ja vaevad saab sinu kätte usaldada ja sina võtad need ära. Jeesus, me palume, et su püha vaim saab liikuda, et su püha vaim saab kõnetada, saab juhtida, saab meie keskel olla. Jeesus, me täname kõige eest, mis sina teed ja me tahame sellega kaasas olla. Jeesuse Kristuse, me issanda nimel. Aamen. Aamen. Jumala koda on see paik, kus me palju palvetame ja nii olete märganud, et sageli erinevad laulud, olgu nad ansambli poolt, ülistuslaulud või ühised laulud või koorilaulud, on ka palvelaulud. Me palume. Ja sellise lauluga me tahame ka jätkata, see on 154, see on palve sellepärast, et issand saadaks püha vaimu. Ütlen veel lihtsalt tähelepaneku, ma tõstsin täna need karbid veel sinna laua peale. Möödunud pühapäeval ma võisin olla Oleviste koguduse teenistusel. Suur kirik, seal on võimalused suuremad, saab hajutada paremini, aga siiski oli asi nii, et üle rea tohtis istuda, rida oli kinni pandud. Üle rea võis istuda, siis olid paberilehed, kus on istekoht. Ja siis järgmine paberileht ja siis järgmine paberileht. Perega võis muidugi kokku istuda. Ja korjanduskarbid olid kiriku keskel, laua peal, ja kõik, kes kas sisse tulles või välja minnes, said oma osa anda. Ja seal on see põhjendus, et see väldib seda, et karp ei anta käest kätte edasi. Et see on üks nagu neid viise, kuidas, kui midagi levida on, siis see võib levida. Ja sellepärast on täna ka meil karbid seal laua peal. Aga laulame nüüd 154, see on palve. Saada nüüd issand meil püha vaim.
Head kuulajad, täna me oleme võinud koguneda siia Jumala kotta ja mul on südames rääkida ka mitte ühest, vaid isegi 2 kogunemisest. Nad on mitmes mõõtmes väga erinevad, aga midagi on nendel kogunemistel ka ühist. Ja üks oluline asi, mis neid kogunemisi iseloomustab, on see, et neid mõlemaid põhjustas ja väga palju mõjutas Jeesuse elu. Jeesuse sõnad, Jeesuse teod ja teise kogunemise puhul ka Jeesuse kohalolu. Ja loeme Johannese evangeeliumi 11. peatükist, ma loen 45. salmist alates siit kuni 53 ja siis salm ka 57. See on siis olukord peale Laatsaruse ülesäratamist surnuist. Nüüd hakkasid Jeesusesse uskuma paljud juudid, kes olid tulnud Maaria juurde ja näinud, mis ta oli teinud. Aga mõned neist läksid variseride juurde ja teatasid neile, mis Jeesus oli teinud. Seepeale kutsusid ülempreestrid ja variserid kokku suurkohtu koosoleku ja ütlesid, mis me teeme? See inimene teeb palju tunnustähti. Kui me jätame ta rahule, hakkavad kõik temasse uskuma. Ning siis tulevad roomlased ja võtavad ära nii meie pühapaiga kui rahva. Aga üks neist, Kaifas, kes oli tolle aasta ülempreester, ütles neile, te ei tea mitte midagi ega mõtle, et teile on parem, et üks inimene sureb rahva eest, kui et kogu rahvas hukkub. Aga seda ta ei öelnud iseenesest, vaid tolle aasta ülempreestrina kuulutas prohvetlikult, et Jeesusel tuleb surra rahva eest. Aga Jeesus ei pidanud surema üksnes selle rahva eest, vaid et koguda ka hajali elavaid Jumala lapsi ühtekokku. Sellest päevast peale võtsid nad siis nõuks Jeesus ära tappa. Aga ülempreestrid ja variserid olid andnud käsu, et kui keegi peaks teadma, kus Jeesus on, siis see annaks ta üles, et nad saaksid ta vahistada. Aamen. Väga suure tähendusega see esimene kogunemine. Ja siin öeldakse, et paljud juudid olid selle tunnistajaks, mis Maaria ja Marta peres oli toimunud. Nende vend Laatsarus, kes oli mitu päeva surnud, äratati üles surnuist ja tuli hauakambrist välja. Ja inimesed, kes olid seda näinud, läksid ja teatasid. Ja mõned kirjauurijad arvavad, et see ei pruukinud sugugi olla kuidagi nagu pahatahtlik teatamine, vaid see võis olla just nagu rõõmusõnumi teatamine, et vaata, mida Jeesus jälle tegi. Aga selle peale kutsuti ülempreestrid ja variserid kokku ja tekkis üks suur mure. Mida me teeme? Mida me peale hakkame? Ja mis on see probleemi sisu? See inimene teeb palju tunnustähti. See on väga huvitav. Nad tunnistavad seda, aga ometi nad ei usu temasse. Need sõnad kord kõnelevad nende vastu. See inimene teeb palju tunnustähti. Ja siin ei ole isegi nagu seda probleemi toodud esile, et see oleks kuidagi võlts või oleks kuidagi pettusega seotud või oleks kuidagi valest allikast pärit jõududega
nii nagu on Jeesust varem süüdistatud. Lihtsalt tunnistatakse tõsiasja. Aga mida nüüd ette võtta? Milles siis mure on? Salm 48 ütleb seda selgemalt. Kui me jätame ta rahule, see on siis see, et kui me mitte midagi ette ei võta, nad päris realistlikult hindasid. Kui me midagi ette võtta, see asi ei vaibu. Ei. See asi läheb hullemaks. Mis oli nende mõttes hullem? Siis hakkavad kõik temasse uskuma. Praegu on ainult osad, aga see asi ei vaibu kusagile. Kõik hakkavad temasse uskuma. Ja siis tulevad roomlased ja võtavad ära nii meie pühapaiga kui rahva. Mis on see mure sisu? Jah, see on kaudselt mure rahva tuleviku pärast. Aga see viis, kuidas see on sõnastatud, on nagu tähelepanuväärne. Nad võtavad ära meie pühapaiga, nad võtavad ära meie rahva. Otsesemas mõttes, nad võtavad ära meie positsiooni me rahva üle ja pühapaiga üle. Ja see tegigi muret. See tegigi muret. Ja nüüd ülempreester, kellel on vastutus ja kes samamoodi otsib lahendust, see mure on ju pikka aega kestnud, mis võiks see lahendus olla, ülempreester ütleb teistele seal nõupidamisel 72 meest vähemalt, võib-olla natuke rohkem, kui variserid ise said ka kohal olla. Te ei mõtle, et teile on parem, et üks inimene sureb rahva eest, kui et kogu rahvas hukkub. Väga hämmastavad sõnad. Ja evangelist ütleb, et ta ei ütelnud seda iseenesest, vaid ta oli ametipositsioonil, ta oli ülempreestrina seal ja ta kuulutab prohvetlikult, ise seda mõistmata, et Jeesusel tuleb surra rahva eest. Üks sureb kogu rahva eest. Üks sureb kogu rahva asemel. On mitmeid autoreid, kelle hinnangul Johannese evangeelium on kirjutatud 1. sajandi lõpul. On neid ka, kes dateerivad veel hilisemaks, aga on ka põhjendusi selleks, et 1. sajandi lõpul. Aga see tähendab seda, et roomlased on juba tulnud tegelikult. Tempel on juba hävitatud aastal 70 ja rahvajuhtide õigused on ära võetud. See kõik, mida nad kartsid, oligi juhtunud, aga mitte Jeesuse pärast, vaid roomlastele vastuhakkamise pärast. Ja nüüd evangelist täiendab seda Kaifase profeteeringut ja ütleb, et Jeesus ei pidanud surema üksnes selle rahva eest, vaid et koguda ka hajali elavaid Jumala lapsi ühte kokku. Ja Johannes kasutab seda nagu mõtteviisi, ta tuleb ikka jälle selle juurde tagasi ja ta vastandab seda ka sellele rahvajuhtide kogunemisele. Et see on üks kogunemine, kus peetakse nõu, mis Jeesusega teha, aga tegelikult see, mis Jeesusega tehakse, et ta sureb rahva eest, sellel on veel palju suurem mõju. Ta palju rohkem inimesi haarab endaga kaasa ja kutsub enda juurde. See on üks palju suurem kogunemine, mis seoses Jeesuse surmaga toimub. Ta pidi surema selleks, et koguda hajali elavad Jumala lapsed ühte kokku. Jeesus pidi koondama kõik need, kes eri rahvastest, eri keeltest, eri hõimudest tahavad kuuluda Jumalale ja Jeesuse Kristuse kaudu kuuluvad Jumalale. Ja see on alati väga kõnekas, kui sa seda nagu oma silmes näed. Minu jaoks on selle jaoks selles teemas olnud oluline
iga kord, kui me oleme saanud Aalundas käia, Aalunda koguduses, kus on väga erinevad rahvad koos, väga erinevate rahvaste seast need, kes kuuluvad Jeesusele. Viimane kord, kui me seal olime paar aastat tagasi, siis oli üks konverents, Ärka kogudus oli see teema ja teenistusel siis toodi välja kõik need lipud, kes olid seal esindatud. No ma mäletan, see üks Liibanonist pärit naine rehvitas seda lippu, tema vist oli üksi, aga need lippusid kokku 16 või 18 või 20. Pilt sellest, mida evangelist Johannes räägib. Jeesus pidi surema selleks, et hajali elavad Jumala lapsed koondada kokku. Ja ma usun, et see on midagi, mis meil on oluline meeles pidada. Jumal võib leida inimesi endale ükskõik millise nahavärvi, ükskõik millise rassi, millise keele ja millise rahva seast. Ja võib-olla selles mõttes on ka tähendusrikas, kui Jumal lubab järgmist pühapäeva, meie koguduse aastapäeva, et meiega kaasa rõõmustama tulevad Vene koguduse inimesed. Tallinna Vene koguduse ansambel tuleb muusikaga teenima. No jah, võib öelda, et see on väga väike samm. No võiks ikka Aafrikast tulla. Aga ju me tahame natuke, läheme samm-sammult. Küll tulevad need ka, kui Jumal päästab erinevaid immigrante, kui me evangeeliumi kuulutame neile, tulevad need ka. Aga alustame niimoodi lähemalt. Ja siis teevad rahvajuhid otsuse, nad võtavad nõuks Jeesuse ära tappa. Aga nüüd see teine kogunemine, ja ma ei peatu sellel pikemalt, aga siin Johannesel on ta üksteise järel toodud. Ma loen järgmisest peatükist 7-8 salmi. 6 päeva enne paasapühi tuli Jeesus Betaaniasse, kus elas Laatsarus, kelle Jeesus oli surnust üles äratanud. Nad tegid siis temale seal lõunasöögi ja Marta teenis. No me ei üllatu, et Marta teenib, eks ole. Laatsarus oli aga üks neist, kes koos Jeesusega lauas istus. No see võis olla põnev asi, see kogunemine. Maaria võttis nüüd naela ehtsat hinnalist nardisalvi, võidis Jeesuse jalgu ja kuivatas neid oma juustega ning koda täitus salvi lõhnast. Aga üks ta jüngritest, Juudas Iskariot, kes valmistus teda ära andma, ütles, miks seda salvi ei ole 300 deenari eest müüdud ja raha antud vaestele? Aga seda ta ei öelnud vaestest hoolimise pärast, vaid et ta oli varas. Kukru hoidjana ta poetas kõrvale sisse pandud. Siis ütles Jeesus, jäta naine rahule, et ta seda hoiaks minu matmise päevaks. Vaeseid on ju alati teie juures, aga mind ei ole teil alati. Aamen. Täiesti teine kogunemine, täiesti teine õhkkond. Ja kõigepealt selleks, et Jeesus saaks sinna tulla, nad ise kutsusid, Jeesus ei tulnud juhuslikult sinna, nad kutsusid teda tänu söömaajale. Aga selleks nad pidid seadusest üle astuma. Variseride ülemate käsk oli, et Jeesuse asukoht tuli teada anda. Aga nemad ei reetnud. Nad kutsusid Jeesuse enda juurde ja ei andnud mitte kellegile teada, et Jeesus sinna tuli. Tänu söömaaeg, tänu õhtusöök. Seal on Marta ja Maaria, seal on nende vend Laatsarus, seal on jüngrid, seal vesteldakse selle lõunasöögi ajal, räägitakse sellest, mis on olnud, kuidas nii paljud juudid olid hämmeldunud sellest, mida Jeesus tegi, kuidas nii paljud juudid tulid pärast Marta ja Maaria juurde küsima, kuule, kas see on ikka kõik õige ja kas see kõik oli nii, nagu me kuuleme, et meile räägitakse. Aga sellel õhtusöögil toimub midagi väga tähendusrikast. See on midagi, mida võiks kirjeldada pühendumiseks Jeesusele,
mida võiks kirjeldada Jeesuse läheneva surma tajumiseks. Maarja teeb seda. Ta võtab naela ehtsat hinnalist nardisalvi, võiab Jeesuse jalgu, kuivatab neid oma juustega ning koda täitub salvi lõhnast. Üks piibli tõlgendaja ütleb, et see on kujundlik pilt ka sellest, kui erinevaid vaimuande kasutatakse. Ta seal nimetab külalislahkuse vaimuandi. Kui seda kasutatakse vaimuannina, siis on ka üks hea lõhn selles paigas, kus seda kasutatakse. Kuidas Maarja seda teab? Kuidas ta mõistab? Ta annab parima, mis tal on. Ja seda võib mõista, et see on sümboolne võidmine enne Jeesuse surma. See on nagu ühtlasi ka sõnum peatselt saabuvast tunnist, Jumala ette määratud tunnist. Jeesus ütleb nii, et ta on teinud seda ennetavalt minu matmiseks. Sümboli tähendusega tegu, pühendumise tegu, parima andmine Jeesusele, mis samuti kõneleb tema peatsest surmast. 2 kogunemist. Üks, kus otsustatakse midagi Jeesuse kohta, kus leitakse, et me ei saa seda taluda, me ei saa, et see asi niimoodi jätkub, me peame midagi tegema. Ja teine kogunemine, kus Jeesus on kohal, kus inimesed on rahul ja tänulikud selle eest, et ta seal on. Ja seal ka teatud selline pinge tekib, aga selle teo tähendus jääb tervikuna jüngreid saatma ja teiste evangelistide kohaselt on edasi antud ka sõnum, et Jeesus ütleb, et kus iganes evangeeliumi kuulutatakse, räägitakse ka sellest pühendumise teost, mida Maarja tegi. Nagu ennetavalt andes märku, et Jeesuse surm ootab teda ees. Selline lugu. Selliselt Jeesus tõmbab inimesi enda juurde. Ja siia lõppu ma tsiteerin mõned ettekuulutused, mis räägivad Jeesuse mõjust mitte ainult siis ühele rahvale, vaid kõigile rahvastele. Kõigepealt siis Jesaja raamatust. Ma mõned kirjakohad loen. Jesaja 42:6. Mina, issand, olen õigusega sind kutsunud ja kinnitan su kätt. Ma kaitsen sind ja panen sinu rahvale lepinguks, paganaile valguseks. Siis Jesaja 45. Kuulutage ja tooge esile, pidagu nad isekeskis nõu, kes on seda kuulutanud muistest ajast ja teatavaks teinud ammusest ajast, kas mitte mina, issand. Pöörduge minu poole ja laske endid päästa kõik maailma ääred, sest mina olen Jumal ja kedagi teist ei ole. Ja veel 49. peatükist, salm 6. Ta ütleb, sellest on vähe, et sa mu sulasena taastad Jaakobi suguharud ja tood tagasi Iisraeli jäägi. Ma panen sind paganaile valguseks, et mu pääste ulatuks ilmamaa ääreni. Ja samuti Uues Testamendis mitmed kohad, mis nagu vaatavad tagasi teatud mõttes sellele Kaifase profeteeringule. Üks sureb kogu rahva eest, kõigi eest. Veel fariserid, kes näevad, kuidas Jeesust vastu võetakse Jeruusalemmas, ütlevad omavahel, eks te näe, et ei saavuta midagi, vaata, kogu maailm jookseb tema järel. Kogu maailm jookseb tema järel. Sõbrad, kus iganes inimestel
on korraga tekkinud huvi, mida nad julgevad väljendada usuasjade suhtes, Jumala suhtes, Jeesuse suhtes. Ükskõik, kas möödunud aegade ärkamistes või kaasaja ärkamistes, siis see põhjus on selles, et inimesed on jooksnud kokku sinna, kus Jeesus on kohal. Nad on tahtnud seda näha, nad on tahtnud ise kuulda, nad on tahtnud ise osa saada. Ja variserid midagi taipasid, nad midagi nägid, nad jälle midagi väljendasid ja nad ei saanud ise aru, kui tõde see on. Meie 20, ligi 21 sajandit hiljem ütleme, just nii see on. Kogu maailm jookseb tema järel. Ja ma lõpetan Jeesuse enda sõnadega, kui ta räägib sellest, mis teda ees ootab, ütleb ta kuulajatele. Ja kui mind maa pealt ülendatakse, siis ma tõmban kõik enese juurde. Aga seda ta ütles, et viidata, millist surma tal tuleb surra. Aamen. Aamen. Tõuseme. Issand Jeesus, me täname selle eest, et me tohime teada, et sina oled surmavõitja. Kui sa ütlesid ka Martale ja Maarjale, et sina oled ülestõusmine ja elu ja kes sinusse usub, see elab, isegi kui ta sureb. Ja sinu kohta peeti nõu, et on parem sind kuidagi kõrvaldada, et mitte kogu rahvas ei saaks hukka. Ja need nõupidajad ise ei taibanud, et nad räägivad sinust, kes sa oled surmavõitja. Issand Jeesus, me täname ka selle teise kogunemise eest, mis on jäädvustatud, kus inimesed, kes olid tänulikud, inimesed, kelle elus olid mõjutanud, inimesed, keda sa olid päästnud ja uuendanud ja enda järgijaks kutsunud, võisid olla sinu ümber. Issand, täname selle eesõiguse eest. Tänu sulle, et su sõna katsub meid läbi. Tänu sulle, et su sõna uuendab meid sisemiselt. Issand, tänu sulle, et sa oled otse kui magnet tõmmanud meid enese juurde. Erinevad inimesed on need, kelle kaudu sa oled kõnetanud, kelle elu meid on kõnetanud, kelle sõnad, kelle eest palved, kelle julgustus ja nõu. Aga sina oled see magnet, kes oled meid toonud enese juurde. Jeesus, me täname, et veel tänapäeval ka sellel teenistusel on võimalik oma süda avada sulle ja öelda, Jeesus, võta mind vastu oma lapseks, anna mulle kõik mu patud andeks, puhasta mind, vabasta mind kõigest kurja mõju alt ja igasugustest sõltuvustest. Tule Jumala vaim Jeesuse Kristuse nimel ja kingi ka julgus paluda seda palvet ja kogeda seda, et sina uuendad meid seestpoolt väljapoole. Issand, me täname selle eest, et tohime sulle kuuluda, olgu koroona või mitte koroona, olgu eriolukord või olgu tavaolukord. Me tohime sinule kuuluda ja sinuga koos elada. Issand, õnnista meid jätkuvalt ka, kui me leivamurdmise osa juurde tuleme. Õnnista eelolevat nädalat. Palume ka järgmise pühapäeva su kätte, kui tahame üheskoos tulla kultuurikeskusesse tänu Jumala teenistusele. Kõneta ja puuduta meid püha vaimu läbi, muuda sa elusid, julgusta, anna julgust süda avada sulle, anna julgust palvetada, anna julgust sind appi hüüda. Jeesus, sinu kätte usaldame ennast ja palume ka õnnistust korjanduse üle, kui karbid on ukse juures, kui inimesed oma käe sirutavad. Õnnista sa ise igat rõõmsat andjat, õnnista, kes on ülekandega oma annetuse teinud või veel teeb. Me palume ka, et see kokku pandu võiks teenida sinu eesmärke, evangeeliumi levimist selliselt, nagu sina tahad. Jeesuse Kristuse me issanda nimel. Aamen. Aamen. Võtame istet ja me kuuleme ühe luuletuse. Ma saan aru, Veeral, et sul oli üks luuletus. Ole hea. Sulle... Ja, ma panen sulle mikro, nii et sa saad... Sa võid tule siia lähemale. Ja. Tule lähemale, Aitäh. Võid veel.
Tere, armas kogudus ja armsad õed ja vennad, kelle keskel ma tohin jälle olla. Jumal on olnud tõesti armuline kogu selle aasta vältel ja ka sellel raskel perioodil, millest me nüüd kuulsime eelnevalt. Tänu Jumalale, et Jumal oma rahva juures on olnud ka nendel rasketel hetketel ja ka minu juures. Ja ma imestan, et see rahu oli nii sügav, nagu ei olekski see mind puudutanud. Ja see on ainult sellele, et Jeesus ütles, et mina annan teile rahu, mitte nii, nagu maailm annab. Ja seda meie Jumala lastena tohimegi kogeda. Mitte ainult lugeda või kujutada ette, vaid täiesti oma südames kogeda seda. Nii hea selles rahus elada. Ja kui õde siis siin nimetas seda, et Jumalat usaldada tuleb või kui mitte uskuda, siis mina kuulsin ühe niisugust väga tähendusrikast lauset, mis mul jäi meelde ja ikka kõlab minu kõrvades ja see kuulus niiviisi, kui ma nüüd seda tsiteerin edasi. Kelle peale sa loodad, kui sul ei ole Jumalat? Vot siin ongi, kui meil on Jumal, siis meil on rahu. Aga keda sa kardad, kui sul ei ole Jumalat? Kui sul on Jumal, keda sa kardad? Siin ongi need kaks väga tähtsat tõde. Usk Jumalasse ja mitte kahelda, vaid täie südamega. Ja kevad on möödunud, me oleme külvanud ja nüüd on alanud suvi ja nüüd me käime aias ja vaatame oma peenraid ja igal pool, kuda me oleme istutanud, külvanud, et kas seal on midagi targanud üles, kas seal on hakanud kasvama. Ja rõõmustame, kui see külv on õnnestunud. Ja minul on selle mõttega on üks luuletus, külv ja lõikus. Praegu me ootame lõikust sellele, mida me oleme külvanud. Seda kirjutas üks Valga õde, Iira vanem. Kevadel läks külvaja põllule, hoides ilusaid semneid peos. Töö sarnanes kulla külvile ja oli kui kunstiteos. On palju maalitud külvajaid, kuid inimese poega mitte, kelle hea seeme täidab südameid, mis antud on külvaja kätte. Hea seeme on kuningriigi lapsed, kuid see pole ainuke saak, mis ilmneb, sest kurjuse lusted on heade keskel kõik. Ja kui on saabunud lõikuse päev, sel maailma ajastu lõpul ja issanda ingleid sa lõikamas näed, toimub eraldus uue aja algul. Kes oleme meie? Kas halvad või head? Kas vili, mis issanda kätes või umbrohi? Kellena ennast siis näed? See oleneb su enda tahtest. Ei ole ju lustele meeldiv see paik, kuhu igavik teda suunab, kuid kõik see suur ja tühine saag oma elu järeldust kannab. Aga rõõmsad on valguse lapsed, sest lõikus ka eraldab neid, kes maailmas saanud küll kuumust, küll kasted,
kes käinud on kitsamaid teid. Maailma lõpp ja Jumala kohus pole tühi jutt ega müüt. Kui tunned, et sinugi hing on ohus, siis päästjaks sul Kristus ka nüüd. Ära vaata ümber ega arvesta teisi. Ei keegi sind aidata saa, sest lõikuse päeval vaid kahekesi oled kohtumõistjaga sa. Veel lühikest aega lõikus viibib, veel külvaja maailmas käib, ka vaenlane salaja pimedas hiilib, lusted külvates rõõmustab. Jumal sulle veel armu aega andis, et head seemed südamepõld võiks vastu võtta. Ta selleks ju kandis kõik piinad, on Golgatal ühendussild. Varsti lõpeb see hea seemnekülv ja lõpeb ka umbrohu mõju. Kristus lõikust juhib ja avaneb taevavõlv. Taas näeme me külvaja kuju. Aitäh. Täna, kuna on kuu esimene püha, siis teenistuse üldosa järel on meil kohe ka leiva murdmine ehk Kristuse surma mälestamine. Ja nii nagu me seda ikka oleme teinud, et see on nendele, kes on oma isikliku usu peale ristitud, on päästetud, on oma isikliku usu peale ristitud ja nii palju, kui nad oskavad, kannavad hoolt oma osaduse eest issandaga ja kaasinimestega. Selliselt on see laud avatud. Järgmine pühapäev, võtame selle omale eestpalve teemaks, tahame tänu Jumala teenistusega tähistada Elva koguduse 90. aastapäeva. Ja sellel puhul oleme kultuurikeskuses, nii et mitte siin, vaid kultuurikeskuses, seal isegi hajutatult ja 50% kohtadega on meil 125-130 kohta. Peaks välja tulema küll. Ja kutsu julgelt kaasa inimesi. Kui sa ise plaanid tulla, nii kuidas võimalus on ja tervis lubab, kutsu kaasa ja anna see teada edasi. Kell 11, järgmine pühapäev, kultuurikeskuses. Ja kõneleb meie liidu president Erki Tamm ja muusikaliselt teenib Tallinna Vene EKB koguduse Betania ansambel, kes olid liidu konverentsil möödunud aasta, kui ma ei eksi, siis said kuulda seda ansamblit ja natuke tuttavamaks. Nii et võib öelda ka inimestele, et on muusikat võib-olla natuke rohkem kui tavaliselt, et võib tulla lausa kuulama. Aga nüüd me tahame paluda Jumala õnnistust sünnipäeva lastele. Siin on veel Roosisoone, kelle eest tahame ühiselt palvetada. Lea, kas sa saad siia tulla? Annaks sulle siis kaardi üle. Kas Eve on siin, Eve Albre? Jah, tule sa ka. Kas sa Astrid tuled või tuleme sinu juurde? Kuidas sa helistad? Aga sa võid ka tulla siia. Margo, ole hea, tule sa ka. Kareli eest palvetame ja Elli, kas me tohime sinu kaardi ka kätte anda? Sul on homme just sünnipäev. Võib anda sulle kaardi kätte? Väga hea. Hästi, ja, nii võib olla ka. Nii, ootame, teised veel tulevad. Ma võtan vaikselt siit juba ümbrikust välja.
tulge seiske siia, jah. Nii. Armas Lea. Nutulauludes on sõnad. Issand on mu osa, ütleb mu hing, seepärast ma loodan tema peale. Issand on hea neile, kes teda ootavad ja hingele, kes teda otsib. Armas Lea, olgu Jeesus kõigi su teede issand, juhtigu tema sind kõigi su päevade ajal ja andku sinu süda talle tänu ja kiitust. Juubeli õnnitlustega sinu kogudus ja Karjane. Ühed õied ka koguduse poolt. Eve. 1. Johannese kirjas on sõnad ja see ongi see julgus, mis meil on tema ees, et kui me midagi tema tahtmist mööda palume, siis tema kuuleb meid. Armas Eve, tema ligiolu ümbritsegu sind igal sammul jätkuvalt. Täitku Jumal sinu elu oma õnnistustega, juubeli õnnitlustega kogudus ja Karjane. Ja nüüd on seesugused tänased sünnipäevalapsed. Astrid, ma loen kaardi ette ja siis tulen, annan sulle üle ka. Ja siin on veel üks selline mõttetera siin alguses. Aastates peidus on rõõmude ootust, neist leiad õnne ja nendes on lootust. Huvitav mõte. Psalm 100, sest issand on hea, tema heldus kestab igavesti ja tema ustavus põlvest põlve. Armas Astrid, iga lehe vahel on üks ingel. Meie soovid hoiab hingel, killud iga uue aasta rännakul, üks käsi kannab üles tiibadel. Õnnistusi soovib sinu kogudus ja Karjane. Nii, ma saan aru, et see on Moostest, tervitus Mooste kogudusest. Väga kena. Nii, Margo, sa oled ka meie tänane sünnipäevalaps, ma loen ette. Psalmis 119, õndsad on need, kes peavad tema tunnistusi ja nõuavad teda kõigest südamest. Armas Margo, Jumal olgu sulle valguseks su eluteel, rahu ja rõõmu südames uuel eluaastal, kogudus ja Karjane. Kareli pärast palvetame ja Elli, ma loen sinu kaardi ka ette ja ma tulen siis, annan sulle üle. Ellil on just homme, ta on homne sünnipäevalaps. Tema on andnud sulle teada inimene, mis on hea ja mida nõuab issand sinult muud, kui et sa teaksid, mis on õige, armastaksid headust ja käiksid alandlikult koos oma Jumalaga. Armas Elli, rohket rõõmu, tervist ja Jumala õnnistusi igasse uue eluaasta päeva, kogudus ja Karjane. Ja palume sünnipäevalapsed Jumala kätte ja nende palvesoovid, nende südameigatsused ka. Issand Jeesus, meil on hea meel usaldada sinu kätte kõik sünnipäevalapsed, eriti need, kes on siin. Kinnita, kõneta neid, julgusta, sa näed nende palvesoove, nende igatsusi, nende eestpalveid. Kingi oma armu nende lähedaste üle, sa näed nende praegust hetke, nende tulevikku, tule Jumala vaim. Õnnista neid eestpalves ka, palume armsa Roosi su kätte, palume sinu õnnistust hoidmist tema elu üle. Samuti Kareli palume su kätte, tule Jumala vaime, kõneta teda ja kingi oma rahu meie armsat üle Jeesuse Kristuse meie issanda nimel. Aamen. Aamen, aitäh teile. Võtke istet. Ja nüüd me teenistus selle osa lõpul laulame Jumala rahust. Jeesus ütleb, et ta annab hingamise
neile, kes tema juurde tulevad. Ja see on ühtlasi ka kutse oma süda avada ja vastu võtta hingamine, mis tuleb issanda käest. 471. Kui Jumala rahu on hinge sees mul. Aga Jumala rahu, mis on ülem kui kogu meie mõistmine, see hoidku meie südamed ja mõtted issandas Jeesuses Kristuses kuni tema tulemise päevani. Aamen.
armas kogudus, meil on ees õigus ka selle kuu alguses koguneda selle laua ümber, mille Issand on seadnud ja mille kohta Jumala sõna julgustab, aga samas ka manitseb, ütleb, et inimene katsugu ennast läbi ja alles siis söögu sellest leivast ja joogu sellest karikast. Ja Issand abiga me tahame seda teha. Ma paluda, et Jumala vaim kõnetaks meid ja puudutaks meid ja ilmutaks seda, mis tuleb Jumala ette tuua ja võib-olla mis tuleb maha panna, mis tuleb andeks paluda või mis tuleb andeks anda. Jumala vaim saab seda teha meie juures. Ja me leiva murdmise osas ka peatselt laulame, me ka täna teeme seda nii, et me tuleme koos ja teenime, toome leiva ja karika, seekord väikses topsis ja topsi võib siis juua ja me pärast kogume tühjad topsid kokku, et me kohe ei pea tagasi andma, vaid siis me nagu teise kandikuga kogume kokku, siis on nagu selge, et on täis topside kandik ja teine on siis see kandik, kuhu võib panna topsid, mis on tühjad. Aga me laulame selle laulu, mis julgustab meid Issanda ette tulema, 309. Su tõotust uskuda võin nüüd su risti all. Laul 309. Loen veel Jumala sõna Johannese evangeeliumist 12. ja 6. peatükist. Aga Jeesus ütles neile, tund on tulnud, et inimese poeg kirgastataks. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kui nisu iva ei lange maasse ega sure, siis see jääb üksi. Aga kui see sureb, siis see kannab palju vilja. Kes oma elu armastab, see kaotab selle. Kes oma elu vihkab selles maailmas, see hoiab selle igaveseks eluks. Kes tahab mind teenida, peab järgnema mulle ja kus olen mina, sinna saab ka mu teenija. Kes iganes mind teenib, seda austab mu isa. Nüüd on mu hing ehmunud ja mida ma ütlen? Kas ma pean ütlema, isa, päästa mind sellest tunnist, kuid ma olen juba astunud sellesse tundi. Isa, kirgasta oma nime. Siis tuli hääl taevast, ma olen kirgastanud ja kirgastan veel. Rahva hulk, kes seisis ja kuulis, arvas, et kõu müristas.
aga teised ütlesid, ingel rääkis temaga. Jeesus kostis, see hääl ei sündinud minu, vaid teie pärast. Nüüd käib kohus selle maailma üle, nüüd kihutatakse välja selle maailma vürst. Ja kui mind maa pealt ülendatakse, siis ma tõmban kõik enese juurde. Aga seda ta ütles, et viidata, millist surma tal tuleb surra. Rahvahulk vastas siis talle, meie oleme seadusest kuulnud, et Messias jääb igavesti. Kuidas siis sina ütled, et inimese poeg peab ülendatama? Kes see inimese poeg on? Jeesus ütles neile, valgus on veel pisut aega teie juures. Käige, kuni teil valgus on, et teid ei tabaks pimedus. Kes käib pimeduses, ei tea, kuhu ta läheb. Uskuge valgusesse, kuni teil valgus on, et te sünniksite valguse lasteks. Ja teisal Jeesus ütleb kuulajatele, mina olen eluleib. Kes minu juurde tuleb, see ei nälgi iialgi ja kes minusse usub, see ei janune enam iialgi. Aamen. Tõuseme ja palvetame. Issand Jeesus, me täname selle eest, et tohime sinu rahvana olla koos, nii nagu me lugesime ka kogunemistest ja sellest, et sa tõmbad otse kui magnetina inimesi enda juurde, et üha uued ja uued, ühest põlvkonnast teise, ühest rahvagrupist teise ja uued ja uued inimesed tulevad, et sind tundma õppida, et Jumala armastus vastu võtta, et oma elu lubada muuta sinul seestpoolt väljapoole. Issand, me täname eesõiguse eest olla ka siin, mis tunnistab, et me ei ole eksimatud ega täiuslikud inimesed, vaid oleme vajanud armu, oleme vajanud ja vajame sinu risti surma endi eest, sinu vere puhastavat väge. Tule Jumala vaim ja ilmuta seda meie keskel, tule ja ilmuta seda meie südames. Tänu sulle, et sina annad andeks, kes oma eksimused sulle tunnistab. Ja tänu sulle, et su püha vaim annab märku, kui keegi peab andeks andma kellelegi teisele. Tule Jumala vaim, et meie osadus sinuga, Jeesus, võiks kasvada ja me osadus omavahel võiks püsida ja süveneda. Õnnista igat ühte, kes on täna siin, õnnista, kes on tööülesannetes, kes on puhkusel, kes on võib-olla kedagi hooldamas. Issand, ole armuline ka, kes on eemale jäänud, eemale libisenud. Puuduta ja kõneta sina neid ja kutsu neid. Jeesus, me palume ka nad eestpalves su kätte. Ja me täname, et sa kuuled meid ka siin olles üle meie palvete. Me issand Jeesus Kristus sel ööl, kui ta ära anti, võttis leiva ja tänas ja meiegi täname. Armas taevane Isa, me tahame tänada sinu ainusündinud poja eest, kelle sa oled andnud. Ja tema on läinud meie eest surma, mida oleks pidanud väärima meie oma pattude pärast. Aga sina võtsid selle süü ja karistuse enese peale. Sinu ihu kannatas selle pärast. Ja me tõstame ka praegust selle leiva üles, et sina saaksid õnnistada seda, et me saaksime sellest osa. Kui jutlusest kõlas ka küsimus, kus Jeesus on? Jeesus on Isa paremal käel ja palvetab meie eest. Me täname selle eest. Ja me täname, issand, ka selle tehtud töö eest, meie eest, et meil on, mida mäletada, mida meenutada. Ja sinu tõotus on see, et kus on 2 või 3 koos, seal oled sina nende keskel. See tähendab, et kui me oleme siin Jeesuse nimel, siis sina oled meie keskel. Tänu sulle, Jeesus, et me tahame osa saada rõõmuga sinust ja palume ka, et me oleksime valmis vastu võtma seda leiba sinu nimel,
et saada õnnistatud, et saada uut jõudu, saada uut rõõmu ja rammu, edasi minna ja valmistuda ennast sinu tulekuks. Tänu sulle, Jeesus, et sinul on kõik valmis pandud meie jaoks. Tänu sulle, Jeesus, selle hea osa eest, et sina oled mõelnud meie peale ja oled ostnud meid vabaks. Tänu, Jeesus. Tänu, Jeesus, sinu nimel. Õnnistame seda leiba. Amen. Samal kommel ta võttis ka karika ja tänas. Jeesus, me täname, et sinu veri voolas, et meie võime andeks saada kõik oma patud ja saada vastu võetud Jumala perekonna liikmeteks. Issand, me täname selle eest, palume, et see maaviljast valmistatud jook oleks pühitsetud sinu valatud vere mälestuseks. Kõneta meid selle läbi, õnnista meid, julgusta meid Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen. Kui me issand olid tänanud leiva eest, siis ta ka murdis. Meiegi murrame leiba ja laulame samal ajal laulu 236. Maine mu võlg tasutud on, 236, võtame istet. Issand, õnnistiga Jeesus Kristus sel ööl, mil ta ära anti, võttis leiva, tänas, murdis, andis oma jüngritele ja ütles, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Tehke seda minu mälestuseks. Samal kommel ta võttis karika ja ütles, see karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse pattude andeks andmiseks. Nii sageli, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks, sest iga kord, kui te seda leiba sööte ja sellest karikast joote, kuulutate teie issanda surma, kuni tema tuleb.
tõuseme, täname Issandat. Ja kui su südames on häälega tänada, siis ole julge seda tegema. Jeesus, tänu sulle. Tänu Jeesus, tänu sulle. Ja. Jeesus, Jeesus. Kuigi see oli nagu katsumus meile kõigile, kui me ei saanud koos olla, aga tänu, et on sellised tänapäeva ajad need tehnilised vahendused, Jeesus, tänu sulle. vahendus hoida, et see aitas väga palju, Issand. Ma tänan, et sa oled hoidnud seda väikest Eestimaad. Jeesus, palun sa arma. See viirus on nagu taganenud, Issand. Tule Jumala vaim. Sinuga oli sellel ajal väga kerge käia, sest Ja, Issand. Ja, Issand. ma viibisin ja ma teadsin, et sina kaitsed seda haiguse eest, usaldad sinu kätesse, Ja, sest Issand. sina valasid verd Ja, selle eest, Issand. et viisid kõik haigusteed, et me oleme ka haigud kaitstud, Issand. Tänu su armu eest. Eriti ma tänan oma laste eest, et sa hoidsid Ista neid, Marjale. Tule Jumala vaim. Jeesus. Ja. Jeesus, ja. tänan kõige eest, Issand. Puuduta neid inimeste südameid, kes ei ole teid sinu juurde leidnud, Jeesus. ei ole avanud seda südant. Ja, Issand. Aita neid, et nad saaksid sellest üle või avaksid oma südameuksed, Issand. Anna meile ka tarkust. Tänu sulle, Issand. Ja ma palun ühe pere pärast ja ühe ema pärast, Jeesus, õnnista muuda elus. Tule Jumala vaim. ei ole kerge väga õnnista teda ja ole talle toeks ja palun ta abikaasa pärast, Issand. Issand, õnnista neid ja ole nende kõrval ükskõik, mis olukorda nad ei satuks ja nad võiksid usaldada sinu kätesse need olukorrad. Tänu, Jeesus. Tänu sulle, Jeesus. Isa ja Poja püha vaimu nimel, aamen. Aamen. Jeesuse Kristuse nimel. Jeesus, Jeesus, ja. Jeesus, julgusta. Ja, Issand. Aamen. Jeesus, me täname, et sinu pääste tõttu, sinu surma ülestõusmise tõttu me tohime kuuluda Jumala rahva hulka, Jumala riiki juba siin maa peal. Jumala riik juba toimib meie elus, muudab meid, uuendab meid, valmistab meid ette suuremaks osaduseks sinuga. Issand, tänu sulle, et sa oled lähedal, tänu sulle, et me tohime üksteist julgustada, õnnistada inimesi, kellega me kohtume sellel nädalal, sellel kuul, kui on tegelikult uus poolaasta alanud, ka sellel poolaastal, mis ka ei tuleks, mis ka ei seisaks ees, me tohime tunnistada, et sina oled surmavõitja, sa oled elu Issand. Ja sinu käes on surmavalla võtmed ja igaüks võib osa saada igavesest elust, osadusest elava Jumalaga, kes oma südame sulle avab. Jeesus, tee meid õnnistuseks selles asulas, selles vallas, selles linnas, sellel maal ja kutsu paljusid ka järgmine pühapäev, et paljud võiksid saada muudetud, paljud saaksid osa evangeeliumist, ülistusest, eest, palvest, tunnistustest. Tule Jumala vaim ja muuda elusid
sinu rahva kaudu, püha vaimu töö kaudu, me tahame olla sulle avatud. Palun ka ühe väga eaka inimese su kätte, kes on hoolduse all ja on nagu hääbumas vaikselt, ole oma püha vaimu rahuga tema üle, kui ta ei ole oma peret, aga ta on paljusid teisi peresid õnnistanud, ole talle armuline ja kingi oma õnnistus, kui sinu kutse tuleb. Ja üks inimene, kes on kaugel siit, kes samamoodi ootab ühte ärakutset, issand, kingi see arm, mida ta vajab, kingi arm ta lähedastele, kes on lähemal ja kes on kaugemal. Tänu sulle, et sa annad oma rahu. Jeesus, me palume ka üheskoos, nii nagu sa meid oled õpetanud. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Me jääme seisma ja laulame ühiselt lõpetuseks laul 317. Jeesus on kuningas ja on päästja. 317. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja andku sulle rahu. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle oma hingamine Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Ja ole hea, tervitus. Kellega? Ahah, jah. Aitäh. Ahah. Jah, selge. Jah, aitäh.